He kuia nō Ngāti Te Ata kua eke ki te 100 tau te pakeke, ko Pani Flavell tōna ingoa. Kei te koi tonu te hinengaro, kei te kōrero tonu te waha. Kei your mate alright, you mate. Ko ia titi o ngā ruruhi whakamutunga o Ngāti Te Ata, he iwi i te whanga o Manukau. Pakari tonu te, te, te tinana, hui anō ki te kaukau i a ia, ki te mahi tana moenga, ki te whakakākahu i a ia ia rā, ia rā. Ahakoa wana, wana māra, you know, he kau kē he, he taru wahine mā, tino pai. I pakeke mai ia ki roto o Waiuku, he puna mātauranga. Ka whai mātou i a ia, ka kōrero mō tēnei nā, mō tērā rā, i noho ki whea, i moe a wai, ko wai ngā uri. Mōhio. He kaiwhakaruruhau mō te marae o Te Ngira i Papakura me te kōhanga reo. Tokorima ana tamariki, tokowhea nei ana mokopuna. Koia te wahine mo te tiaki i wana tamariki katoa, ona mokopuna, koia ia e ora tonu nei. Heoi, e ai ki ngā rikoata Pākehā, he 102 tau kē tōna tau. Kāore rātou e whakarongo ki a ia, nō reira whakatū ana rātou i tā rātou hui, haere ki tā rātou pāti, nāna, koirā tana kōrero, pāti, haere au ki te pāti, kai tā rātou keke, mutu atu i reira, me tana mōhio anō, Tēnei kē te rā tika mōna. Ā te Rāhoroi he whakanui anō mōna ka tū ki te marae o Papakura hei whakamānawa i tēnei ruruhi whai mana. Anzac Pikia, Te Karere.